televaatajad, nüüd vaatame lõiku tõsielusarjast Maamees otsib naist. Lõiku, mis mind isiklikult ja meid Mardiga ravas oma siiruse, puhtuse ja aususega nii, et siit tuvib üksi. Ma ootan teid all. Nautsige siis vaadet. Jumal! Kas te olid siin koduma nii ilus või? Need ilus kinnised asjad peavad. Ma olen mitte midagi ilusumad Mina sellise harrastus psühholoogina kasutaksin juhust ja viin läbi ühe hästi vulgaarse primitiivse, aga sellest väga kiire, niisuguse freudistliku kähkuka. Ja ütleks, et tegelikult see, mida me praegu nägime, tähendas seda fallos sümboliseerib, torn sümboliseerib loomulikult fallost, selle otsa pandi maanaini ja see, mis ta nägi, pani ta rõõmust nutma. Kas te olid siin koduma nii ilus või? Ja nii juhkin, mille asja peavad. Tees mõttes saad on täitnud oma eesmärk.